ただきます。いただきましょう。わ、それ、はい。はい。乾杯。おはようございます。すごいね。美味しそう。ふわふわ。こんな感じで。美味しそうです。生ハムがどんどん入っていっちゃう。ね、生が消えていっちゃうね。すごい。ふわふわ。ふわふわだよ。すごい。ここにリコッタチーズもいっぱい入ってて。そうね。ふわふわ。ふわふわ。ふわふわだね。わあ、すごい。フレンチトースト史上うまいんじゃない？ちゃんとしみしみ。前回食べなかったんだよね、これをね。そうだね。夜に来ちゃったからね。あ、これね、プロシュートの塩気がね、ちょうどいい。ちょうどいい。ごちそうさまでした。美味しかったです。美味しかったね。美味しいね。本当に時計美味しい。モログリーンも。そう、この時計ね、いいでしょ。使ってよかったでしょ。すごく見やすいしね。前回さ、豆腐でやったじゃない。すごく反響が良くって、問い合わせとか質問とかいろいろとメッセージとかメールもらったんだよね。このね、モログリーンって環境と人間といい商品を作ってるんだよね。で、私ってさ、ほら、もともと子供の時に住んでるところの病院に近かったからさ、中学校高校からボランティアやってたって言ったじゃない。だからさ、そのボランティアやってたっていう環境から自分でもその生活の中にさ、そういう積極的に生活にそういうものを取り入れていきたいなって思ってたわけ。だからさ、今回このモログリーンの商品ってそれでいいなってちょっと思ったわけ。モログリーンは時計を購入すると、その料金の一部が慈善事業の団体の清潔な水の供給とか、子供への教育の提供とか、熱帯雨林の保護とかね、この3つのうちの自分自身で選んだ一番に寄付されるんだよ。選べるんだ。そうなの。そう。だからそのなんかさ、寄付ってなるとハードル高いじゃん。ちょっとね。なんとなくさ、あえて寄付をさ、わざわざ行くってなると恥ずかしかったりもするけど、その寄付がその自然に一部に寄付される社会貢献プログラムもしてるの。これさ、デザインすごく素敵じゃない。シンプルで、そうね、すごくね。あれね、ほら、国王デザインのさ、受賞歴を数々取っている巨匠のヤコブ・ワーグナーさんがデザインした北欧デザインの手元腕時計なの。そう、北欧だけでさ、キュンとしないね。この時計はいいなっていうふうに思って、シンプルが一番だから、シンプルイズベスト。私たちぐらいの年齢になると見づらかったり使いづらかったりとか、時計の一番いいところって2人でも共有してるけど、男の人とか女の人っていうそういうデザインじゃなくてユニセックスで使えるの。それがすごくいいなと思っているのがあって、今度の父の日のプレゼントにいいかななんて思ってるわけよ、私は。あとはベルトがね、付け替えするのがすごく楽。いろいろなベルトを変えられるんだけど、
ベルトの付け替えってすごく大変だったりするじゃない。これはね、すごく楽。もう簡単にできるから、それがもう本当にいいね。不器用だからさ、私なんだから。それが一番かなと思ってる。いいよ。これすごく時計なんですよ。Alexa's dreaming now, drifting off my couch. We walked down streets she's walked 1,000 times. At the AM that night, under palm tree lights, for the first time I came alive when summer died. I didn't want it to close its eyes on me. I shook off every warning. Sometimes you gotta know when to say goodbye. It didn't hurt at first, singing every word. But when I finally cut through blurry lines, I was horrified. Raining in my room, been that way since June. By the time it dried, I came alive and summer died. Alexa's waking up, water in her cup. Simpler times, I never cried when summer. I woke up coming home on the East train, barely alive. All I could hear was the sound that the breeze made, watching days pass by out my window. Everybody's getting on and off, and I start to wonder if I missed my stop, if I'm just going where the wind blows. Cause you know I'd never make this up. I've never been the type to push my luck, but I can't afford to miss the memories I've been wanting to make, and I can't wait. I'm going wheels up from the east side, maybe cross a couple borders and see those northern lights. Finally take it all in with my own eyes. It's time to write my story, got my whole life waiting for me. I see the bigger picture and I know I'm gonna